Чӑваш Енре нумай пурӑнакансен йышӗ ӳссе пырать. Паянхи кун тӗлне республикӑра пӗр ӗмӗр хыҫа хӑварнӑ ҫӗр ытла ҫын. Ҫак кунсенче Шупашкарта пурӑнакан Антонина Кудрявцева та сумлӑ юбилейне паллӑ турӗ. Пурнӑҫӗ тумхахлӑ пулнӑ пулин те вӑл хӑйне телейлӗ тет, иртнине ырӑпа кӑна асӑнать. Антонина Ивановна Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Кайри Чиперуй ялӗнче ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ те, ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр вӑхӑта лекнӗ. Хӗр 11-12 ҫулта чухне колхозсем йӗркелеме пуҫланӑ. Хӗрӳ ӗҫе пула Тоня шкул вӗренме пӑрахнӑ. Анне шкула ямарӗ. Колхоза ӗҫлес терӗ, колхоза кайрӗ, коллективизаци хӑй терӗ, ямастӑп терӗ. Вара эп килӗшрӗм. Анне ӑслӑччӗ питӗ. Ачасем, тӑнлӑр, колхоза кӗрсен те йӗркеллӗ пулӑр, лайӑх пулӑр, хӑвӑра хӑвӑр тыткалӑр тетчӗ. Ҫемье ҫавӑрсан кӗҫех вӑрҫӑ тухнӑ. 41-мӗш ҫулта Антонина кӑкӑр ачипе мӑшӑрӗсӗр тӑрса юлнӑ. Колхозра бригадирта ӗҫленӗ. Темиҫе хутчен ял тӑрӑхӗн депутатне суйланнӑ. 1951 ҫулта вӑл Николай Кудрявцев вӑрҫӑ ветеранне качча тухнӑ. Хисеплӗ мӑшӑр 58 ҫул пӗрле пурӑнса тепӗр икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ. Мӑнукӗсене ура ҫине тӑма пулӑшнӑ. Кинеми чылай ҫул Шупашкар районӗнчи Приволжский совхозра вӑй хунӑ. Ҫамрӑксене те яланах тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеме вӗрентет. Начальствӑпа юрас пать, килӗшес пать вӗсемпе, мӗн хушнине тӑвас пать. Вот. Хирӗҫсе кайнипе ним те пулмасть. Эп нимех хирӗҫмен. Ман курайман ҫын ҫуккӑ. Мана курайман ҫын та ҫуккӑ. Вот тетя Дунич, эх, тетя Дунич, ӗлӗкех хутрен чухне их хатӗ ҫапла калаҫрӑм. Ҫӗр ҫулхи юбилейпе Антонина Ивановнӑна Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров саламларӗ, Владимир Путин ҫырӑвне пачӗ. Лайӑх пурнӑр! Илсе лайӑх. Сывлӑх пултӑр! Ман пек ҫӗр ҫула ҫитиччен пурнӑр, илсе Юрать, юрать. Эп ҫӗр ҫулта ларап. Курмалла, курмалла. Антонина Ивановна сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнать. Кашни кунах урама уҫӑлма тухнине калать. Нихӑҫан та выртмалла чирлемен тет. Психпах теҫҫӗ, никакой парӑнма шутламастӑп. Турӑ сыхланӑ мана, эп Турра ӗненетӗп. Кинеми шӳтлеме, балалайка калама юратать. Кунӗпех юрӑ-сӑвӑ, такмаксем шӑрантарма пултарать. Унталла пӑхсан та ҫук, кунталла пӑхсан та ҫук. 17 ҫулхи яшӑм-и, выртса макӑрсан та ҫук. Эпир унпа питӗ мухтанатпӑр, юрататпӑр ӑна пурте. Унпа савӑнса пурӑнатпӑр. Вӑл пирӗн телей, пире кӑмӑл параканӗ вӑл. Вӑл кашни кун ирхине пире шӑнкӑравлать телефонпа. Мӗнле пурӑнатӑр тет, чиперех-и тет, эп те чиперех тет, сире тур пулӑштӑр тет, турӑпа пурӑнӑр тет. Нихҫан та ҫын ҫине вӑл ҫилӗ тытман. Кӳренсе пынӑ ҫынсене те мирлештерсе янӑ вӑл. Ҫулӗ нумай ҫитрӗ те-ха, ҫӗр малалла тата пурӑнап-ши? Ну, пурӑнӑп, ларас пать. Ват ҫын пулса тӑнласа ларас пать ҫамрӑксене. Иккӗмӗш ӗмӗре ура ярса пуснӑ Тоня аппа паян Любовь хӗрӗн ҫемйипе пурӑнать, хӑйне аван туять, йышланса пыракан кӗҫӗн мӑнукӗсемпе савӑнать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.